Aphrangsi kadokave aphan tame kardom pajirlo, pinangve lethot pusitame netum pinangve DTAC committee pen netum talk show mate chingki than ajai mek vangthulo. Lasi pinangve labangso talk show along nangchetongdun do, lake neli alohi pachini pon ingtung. Lake netum along kachinghon nei nangchetongdun do, lake Bithung a-constituency along akehai alangli ke General Secretary lo, alangli men Konsing Teron, lapu alangli helo. Lason thakthaksi netum along nangchetongdun dothulang Hamren a-constituency pen, alangli ke APHLC aphan kachinghon parpik lapen kaike tame alangli APHLC alongsi kaike tame sai angdeng cherapdunpik lapen alangli active worker lo, lapen dak Dongkamukam along tame DTAC committee along tame alangli ke vice president lo. Alangli men Josuel Hanse. Lason thakthaksi kopai kimi pen nangchetongdun dothulang Rongkhang constituency pen, alangli ke kedamtang ahut tame president kikhitang abangphu lo, akehai Lidong Kramsa, lapu alangli helo. Lason thakthaksi ilitum along nangchetongdun dothulang, alangli Bithung a-constituency along Assistant General Secretary, akehai Mohon Timung, lapu alangli helo. Lapen kejutsi neli men abangke Humborsing Ronghang, lapen neli Bithung a-constituency along abangke neli Publicity Secretary, lapen ladak Dongkamukam along abangke neli lamjai sarpo lo. To tangte ilitum chethan nangthulonang, ilitum kopi ajai meksi pinangve labangso talk show kevang nangkok ma, lake lapulo. Athepi alam abangke lalo, itum along non apor kengsang aso abang itum aphan nangcheraipi laplo, voreng avarsai pen chenglok, lapen kaprek kaprek business anta me alanglitum keche kebi atumsi nangcheraipi laplo. Laso aputhak along ilitum along kedamtang ahut tame chesong ponpiklo labangso separate voter list mate Karbi Anglong Autonomous Council along. Labangso election along keche kebi aso aphan voter list pen ingthan nangji pu High Court along tame case tame haitanglo, non keklem nangji Tuliram Ronghang kehai. Labangso klemkledet pen ajok ilitum asar mate APHLC asar lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar alangli pini kachesong angdeng dengponlo. Lapen alanglitum do or die mate thi tame reng tame ilitum labangso kachesong abang chunvek nangpo pusi alanglitum tamang ponlo. Lapen alanglitum akeng pen loksi alanglitum Karbi Anglong angkang tame alanglitum kaphuri dedi aphansi non dambomlo. Lasi labangso along kopi pusi akehai Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM kopi pusi labangso ardi en-edet ma, alangli kopi athesi labangso apot alangli kapangvekrang dokok ma, labangso aputhak apot tame chingki chingvai ponpo. Lapen ke ilitum along non EM tame dothulang labangso along. EM tame keklemji kalisi hala kangnek choi pensi APHLC akemang mate APHLC atum separate voter list kaselam abangke BJP atum ke labangso alam ke arjujelo pu pensi kangnek si haladak do. Lasi labangso aputhak apot nangli ahin pen kopisi pudun nangtung Karbi Anglong Autonomous Council aphan labangso aputhak? Mesenlo nangli labangso question neliphan nangkarju abangke. Ilitum theklonglo ke di la kedamtang ilitum asar Angtong Ingti Kathar atum laso chesong dambom un ahutsi la peace, prosperity and unity pu a-rally along itum a-CEM sir public athengno si bang media atum angno lo arjulo kangnek choi. Di, atum kachesong bang serkep bak si do pilo pusi kangnek choi mati. Lapen angko media along angko langthulo laso EM ta inut Surjya Rongphar ta hadak ketokdun lapulo. Latum akemang itum BJP a-government pen pechun thekthelo pusi ha ha puta kaningje do. Kalang. Lahai alam pulote chematha damlote itum chitherak ta chijinso me. Itum Angtong sir komat aphansi chesong pilo di. Nangtum buji tha. Kalang. Komat ajoine si la itum non kachesonglo keng pen dam. All Karbi Anglong do or die laso a-step kedengpon komat aphanlo. Alangtum EM CEM atum pi pulo, chinidamdedet ma. Amethang jongjong tong keklem ma, mate rat aphansi keklem ma, labang itum mathadun nai. Lasi laso chesong along badu tame kejongdun tot mane kepudun tot abangke klemkledet nangji. Athema itum hala Sixth Schedule paragraph 2.7 alongsi tok-anglo mati. Dak ke keche kebi aso aphan ke election ke pithur longle lapen longle patta pi longle, lahai apotsi alangli kachesong mati. Ante la chundet lote komat atum along ke jokvan kedopo ke. Itum Karbi Anglong pen Inglong aso atumsi jokvan kedoji. La-an non itum chingdeng thu choi along pudun thu torong pulote komat aphansi angpro pulang di. Lake heno he laso kepudun abangke labangke pak ta klem nangnelo. Emethangsi ingduk chinghoipo hala 73 years ko-an ma kesung, laso ansosi siton ephrang sungpo. Athema non keche kebi atum ke bang nangkambomlo, a-vote a-fight bang nang-onbomlo. Itum ajat election le chedan ta itum ke un-elo. Dak ke democratic country pinang ma didi. Komatsi dak majority ke-om atumsi government ke rule po. Labang itum buji dam nai. Lapen hala a-case abang ta 2017, 18 laso case ke haitanglo, 16 ke haitanglo dak High Court pen ta dak PL lo. PIL case ta hai-etlo. Labang buji, rat atum buji nangji. Lapen keklem nangji ta hadak itum langdamlote council ansi nang-etlo di. High Court pen abang Council ason peklem nang pu. Peklem nang pu kopi pulo atum nanglo nangkok ke Sixth Schedule paragraph 3 alongsi tok-anglo hadak. Nangtum lang tame paragraph 3 alongsi hadak tok-anglo, la Autonomous Council alongsi lahai apechun nangji aphan ke hadaksi tok-anglo. Paragraph 3 along 3A lapen 3B hadaksi tok-anglo. La council atumsi power dolo ladak lo kabonaiji aphan ta hadaksi abang point li pensi hadak note lo peklanglo. Sitame laso abang la amde si non abang ke itum aphan ke non itum a EM ta kangnek thuchoi, itum a CM ta kangnek thuchoi. Lake pudam lote amethang si chingnek choilo. Nangtum matha tha, di. Constitution la Sixth Schedule alongsi paragraph 3 alongsi nangtokpi ang aphi ta angko atum amek chichar si si non hala kachesong abang case hai-etlo. Laso klem thekthe pusi nangchesong pilo mati. Alangtum si klemvek nangpo, EM CM arpu do atum si rat atum alangtum pai-etlo mati. Laso akam pichun nangpo pu. Anke non abang lasi kangnek thuchoi. Laso pusi netum abang ke la non kedobom a BJP a EM punon a CM punon abang ke pinrem nangji Karbi Anglong arat atum. Bang hala CM abang ke isi public aphan kachurung ulan pine si kangnek choilo atum abang sirkep bak dule kospilo chunpo pu. Sitame rat atum abang lale kamatha nangji kali. Hala ke abang ke mane solam ningje lote rat atum charde phropo hangjopo, ne nong thepo pu. Hala abang rat atum matha damde nangji. Itum kesunglo pu. Itum vir ekhai virpo, non ekhai kevirpo laso abang si itum chematha nangji. La ingtan thetik abang ke itum abang ke dak Karbi lapen Inglong akhei atum ke rengsi matsi un-elo. Non itum ason son ta kaporhe punon jat punon asapso emek do dukrailo. Di, Sixth Schedule alam ta itum chinilo. Media along kopima ketok ta itum chinilo. Ante la-an ta kopi apotsi itum a-Karbi atum non lubom nanglang. Di, Constitution along kebikok ahormu kepak ta var un-elo. Hanso akreng upe lam akreng upe pu alam lake nangtum ba buji noi. Lasi Constitution along kethitang alo ta puji nangtum pusitame laso abon apereng pulote lake itum exercise si pulote rengrelo. Di, labang le itum buji nang ke. Lasi CM aphan ta itum lapuson kangnek choi hu ke itum ke ro dun nangnelo, archo dun nangnelo, ining chi, ining pung si nangpo. Hala kechun cherek ajoine si abang ke do or die. Thireng dame itum chesongji pukoklo. Kalima lang di. Lason apo ahut si angko itum kangnek dun choi lang, kopine kepudun tot lang pule ke. Chetherak un-elo itum Karbi arat atum. Bang vol asor nanglang sita labang ke itum kopima puji ke ho, kelunai pusi bang kokpo. Kedokok ahormu chehang si angko chingnek chusoi. Di kachiputot abang ke lake nangnelo. Lasi nanglitum pen ta ningje tame alanglitum kopisi rat aphan message kepon ma, non arong arong latum non dambomlo, ni pini pen ni kre-isi bak ta kele thulo. Nangtum la social media along tame alangtum update ponvoilo, hala rat atum kachetudun kopi pima alam tame nangtum ningje tame. Lasi neli pen kepuji abang ke la non kachesong do, kachesong bom atum aphan jongsi kangnek dun choi kepudun tot atum pulote atum ke Karbi kalilo atum ke. Puan lo atum ke belek matha rong nangpo atum aphan ke. Tema abang ke khai reng nangji pusi mathalo ma didi. Angtong atum abang, risang atum pen abang klemlo. Non ke lapuson pudun rong pulote atum aphan ke Karbi pu dahong nangnelo. Belek matha rong nang atum aphan ke. Neli pen lake nungve man pan si ningjepo, lasi alangtum de angko paningje thuna. To chorolo, alangli Teron sangho kehai aphan tame, penang vela bangso chingki thana jai mek along nangli tame nangchetongdun pen ason ardi dojit alam nangli tame nangthan parilo. Alangliphan chorolo, lasi non itum along nangchetongdun thulang, alangli Hamren a constituency along mate dak Dongkamukam along abang ke alangli ke Vice President lo, alangli men Joshua Hanse, alangli si puthot ilitum aphan labangso itum ajak dingklui ason lo tema labangso kemang la Sixth Schedule aron ateng pen subparagraph 2.7 labangso aputhak apot kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council asor non an tame alanglitum aphan hodai vet aphi tame klem krerek ma, labangso aputhak apot nangli Tuliram Ronghang akehai CEM aphan nangli pi pu ingtung. To, chorolo, nelitum DTAC along alam jai sarpo aphan simi. Pini lithot ta neliphan arja dingklui pen labangso talk show along nangchetongdun thu long lapen alangli neliphan simi nangkarjupon lapen apor nangkebi apot simi alangliphan choro thulo. Lason thakthaksi neli pini itum dak DTAC mate Dongkamukam Town Area APHLC team pen sitame labangso talk show along pini kevang thu longlok athe abang ke non nelitum APHLC alam jai sarpo, Sar Angtong Ingti Kathar lapen ari sangho atum alanglitum labangso Karbi Anglong akhei aphan alanglitum rengdok rengni mo ephrang kevang longji, ephrang kevang arni rengdok rengni pen itum kedo longji aphan alanglitum non akeng pen lok la Karbi Anglong angkang alanglitum kaphuri labangso alam aphuthak si neli tame ningje dampo. Ilitum aphan Sixth Schedule to the Constitution of India pu along constituency assembly atum ilitum aphan labangso Sixth Schedule along selam pilo lapen laso along ilitum aphan sitame puthot paragraph 2.7 along sitame nangpilo je, athepi nangpilo je. Ilitum aphan keche aso amen ta ingthan nangji lapen ladak ke longle amen tame keche aso aphan ke ardor ave lapen ke itum inglong aso atum ansi angton ason tame kopima itum kechelong nangji ason anta ilitum si chelong nangji lapen ke angtan pen kevang atum aphan keche kebe aso atum aphan ke ladak ke adim aklong tame ilitum pek nangji sitame itum jakong pipon nangne pu haladak ilitum aphan nangpi-etlo. Lapen ke laso alam aphuthak sitame ilitum High Court along ta case pilo, keche aso aphan amen ingthan nangji pu alam sitame lapen ke case High Court along tame ilitum labangso case ta hailo. Lapen ke haidet aphi sitame rat atum ke ilitum kadokave tame labangso ka-implement ji aphan mate laso voter list kethanji aphan ke itum jakong ave pusi alanglitum High Court pen sitame Council kachari EM, CEM atum aphansi arpu pilo. Laso aphuthak alanglitum, ilitum la Karbi Anglong Autonomous Council kachari a CEM, EM atum labangso alamthe kopi pusi kepangkre bi ma alamthe abangke alanglitum chemathalo je, ilitum labang keche kebe aso aphan jongsi ilitum labangso a voter list pen jongsi itum ingthan laplo pulo tangte alanglitum chechini je itum ke labangso Karbi Anglong Autonomous Council along ke itum recho cholonglelo lapen labangso Serang hoi ke ilitum sitame ingni longlelo lapen ke itum cheparok alonglelo. Itum kenangji ason an itum mane la angton Karbi Anglong akhei Karbi aso aphan tame itum chenek longlelo pu athe alanglitum kamathadam pusi alanglitum labangso keche aso aphan sitame voter list pen amen ingthan thekthereklo. Di, kalima ante. Lasi non la ilitum APHLC alamjai sarpo atum sitame la labangso long walk do or die pulo labangso long walk kedam along sitame alanglitum Autonomous Council pen CEM lapen ke EM Surjya Rongphar tame kangnek dunchoi alamthe klangkledetji pulo. Di, EM Surjya Rongphar pulo hadak nanglitum do tame die tame thinon rengnon nanglitum labangso apot jong hele nanglitum chesong sitame chesong bop sitame nanglitum aphan labangso voter list kangthanji aphan labangso asai kedeng apot ke nelitum Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke BJP pen ke labangso a voter list ke ingthan vekve pu alangli kopi athe pensi labangso alam alangli kaningje dam longlok ma. Di, tangte EM Surjya Rongphar aphan ke ladak ili Karbi Anglong arat, Karbi aso, Inglong aso atum le alangliphan EM kapamandun kalima. Alangli labang mathadam nangji pulo. Alangli jongsi Karbi aso, Karbi aso pen alangli Karbi Anglong aso atum aphan alangli kachinghon do pute alangli labangso alamthe kaningje damji adorkar si ave lapen ke nangli jongsi la-an kabuji thekthe pulote nangli jongsi bang keche kebe aso aphan jongsi nangli inghon lang pute nangli Karbi Anglong dak to Karbi Anglong Autonomous Council pen nangli election thurdunte de non, nangli EM thurdunte de non, nangli ha Bihar adet ha Bangladeshi ha Bongosena adet nangli election thurdam rong non, nangli hadak nangli labangso alam, lason alamthe nangli kipudunji nangjakong doji pa nang hadak. Nangli ticket le hangji nangjakong chelongji ma nangli hadak. Non nangli dak EM Karbi Anglong Autonomous Council along nangli EM cholonglok ma nangli ne helo pirthe, ne detlo, ne helo recho pu nangli chepaklang dam abangke laso alamthe abang nangli chokchepiklo. Athema nelitum, nanglitum aphan sitame EM nangkepaman ba arleng the nangpaman ke nelitum sitame labangso keche kebe aso voter list pen thanji mene ma nelitum ke Karbi aso atum ta mo ephrang kevang arni kereng me longji mene pu laso aphansi nelitum tame nanglitum aphan sitame arleng the nangpamanlo. Lason thakthak si ako dothulang itum Karbi Anglong a CEM sitame alangli sitame labangso along walk kedam along atum aphan kangnek dunchoi ke alangli ta inut CEM sat ke alangli ta chelonledetlo. Athema alangli ta amei meeting along tame alangli chipulo, neli ta movement keklem tang abanglo lapen ke movement keklem ajoine si neli ta phatek kejang tang abanglo pu alangli kechipu dam ke alangli chelonlepinlo. Athema non ili langdamtha ison alam pudam pulote alangli movement keklem tang abanglo lapen ke phatek kejang tang abanglo pulote kachesong atum aphan ke alangli ta chineknelo ke phatek ta bengbelo ke. Alangli ke ene mei meeting alongsi labangso hai alam kethan ke alangli ene ardi avepin nangnaklo lapen ke alangli rat angno ne cheparok kai aphansi labangso alam alang ningje cholo. Athema alangli chini pameka itum dak Karbi Anglong arat non kesunglo ke. Sitame alanglitum kopi pusi labangso a-voter list kangthanji aphan alanglitum ari chirungredetlo. Labangsi nelitum ke non rat atum abangke mang uphronglo. Inut Karbi Anglong a-CEM setsi ilitum khei aphan itum rengdok rengni kedo longji aphan mathathe, ilitum aphan kedukdet keboidet aso aphansi ako nangchinek thulang pu abangke ilitum kadokave ta nelitum ke mang uphrongsi dolo. Nangli inut CEM set le la-an nangli kematha thekthe pulote nelitum kopisi nangliphan nangchun nangchokha thai dolang ma? Labang nangli munthi damtha. Lason dak thaksi non ilitum asar Angtong Ingti lapen ari sangho atum sitame alanglitum along along kaphuri dam ahut sitame ilitum keme keheno sitam theklong longlo, monit atum aning kedukdun atum ta dolo, kachirudun atum ta dolo, kachorodun atum ta dolo. Lason dak thaksi ilitum kadokave tame alanglitum alongsi chorodun thusi alanglitum aphan aning pathedun thu nangji pulo. Non alanglitum thanlo jatlo non APHLC a-team pen sitame sar J I Kathar tame thanbomlo ilitum labangso akhei kevirlo pu alam ke. Lason dak thaksi non Angtong sar atum tame labangso a-rally kedam along ke ilitum inegum choi nangnelo lapen ke non alanglitum ko-an ne kethan along sitame ilitum arjun dekthedet si inegum choi thubomlang. Langdam sinang kedamtang ha iphu iphi adin pen sitame iphu thomkep pulo he, pudam nangpo ke. Ha Noah adin ahut sitame ilitum thekdam longlo ke. Hadak Noah atum sitame lang kethe vangji pu anut anut aphan kethan, rong rat aphan tame alangtum thanlo. Lang the vangpo nanglitum ta kachepachongji aphan nanglitum ta chesik hurnoi pu alanglitum pulo. Lapen arong rot anuttin aphan tame alanglitum thanlo. Sitame kopilo hadak cheplang ke rat atum abangke kangnekdun thuchoi. Kangnekdun choi alanglitum telong kachikim ahut an sitame alanglitum aphan abang kangnekdun choi. Dak rat atum abangke kangnekdun choi mane ke ha aphung dong kanglak ason ado-olo. Lasi ingnekdun choilo, non ha aphi abangke lang the vanglo ke. Noah atum abangke jokplotlo. Ma hala kangnekdun choi atum abangke, kabujije atum abangke lang the vang ma angton ta virkluklo. Lason dak thaksi non itum Karbi Anglong sitame non itum APHLC asong ajapo atum tame thanbomlo, itum akhei kevirpo pu. Laso along ke ilitum ta ardi pidun nangpo. Non aphan kangnekdun choi ason, lason abang ilitum abangke tingnesi. Non khei kachingthurji aphan, khei kapajokji aphan itum labangso alongle itum kadokave tame ning isipet pen klem pen itum ardi chipidun nang, itum keche kebe aso aphan. Labangso voter list pen itum ingthan longlo pulote ilitum kadokave itum kedo-an kelong nangji ason anta ilitum Karbi akhei itum inglong aso ansi itum chepahemphu longpo. Lasi neli ahin pen choningrilo, kadokave Karbi Anglong arat aphan tame labangso asai kedeng along nanglitum tame ingnekdun choi nangnelo. Ardi pidun nang, itum kadokave apharman si alanglitum ta kachesonglo. Lasi neli ahin pen ke la-ansi thanpon thekchotlo, kardom. Aphan nangthanlo, alangliphan Jospel Hanse, alangliphan chorolo. Lasi lason dak thaksi itum along nangchetongdun dothulang. APHLC aphan kachinghon parpik, alangli ke Bithung constituency along tame alangli ke Assistant General Secretary lo, akehai Mohon Timung, alangliphansi puthot itum la Surjya Rongphar aphan kopi puji nangli, itum aphan social media mate la rat ahongjai along alangli kangnek choi puthot. Lapen itum akemang Karbi hijan angbong ta lapu-an laso asai keklemklelo, voter list kangthan asai keklemklelo pu la-an kaningje haidet. Kopi apotlo ma labangso aputhak nangli pu-ikdet hala Surjya Rongphar akehai aphan. Chorolo, alangli Homborsing Ronghang DTAC spokesperson alangliphan sitame chorolo, neliphan lam chikijai apor nangpi apot. Lapen labangso kangnek choi pu alamthe abangke Surjya Rongphar abangke labangke amethang thengpi aro keteng amethang keteng aro char chithumpetlo lake. Dei. Amethang ithumpetlo pulotangte lake klubuk ke. Kali mante. Arum si klubuk po. Lasi alangli sitame lake songjalo alangli ta. Dei. Lason akthaksi Tuliram Ronghang ta songjalo. Dei. Alanglitum rat aphan si kacharipon kelangpon nangji atumlo. Alanglitum pini arni anta rat akemang abangke alanglitum klempipebom pulotangte alanglitum rat aphan abangke kachinghon kachinso, khei an kachinghon kachinso pu abangke avedetlo. Lasi neli ahin pen kachiningriji pu alamthe abangke lapusonlo, alanglitum aphan chiningri nangkoklo. Lasi nanglitum rat kachesong along abangke kangnek dunchoi pu abang nangji kalilo. Ilitum abangke kachesong along abangke nanglitum sitame ho-or kepidun nangpo, nangtum nangchesongnon, netum klempo pu abangsi nanglitum matha nangji. Non abangke nanglitum abangke kangnek dunchoi. Nangtum kachesong chokche. Rat aphan kachesong kali pusi nanglitum abangke mathadam ronglo. Nanglitum si rat aphan mathalo mante. Dei. Nanglitum jongsi rat aphan matha pulo tangte, rat aphan kachinghon dokok pulo tangte, separate voter list ke mantune pen ta nanglitum klem-etpo. Ahut isi ke nanglitum ta lapuson athak kachesong nanglitum chesong tanghailo. Dei. Lasi nanglitum lapuson kangnek dunchoi lok pen pu abangke chokchelo lasi. Nanglitum amatsi keklemdun nangpo. Kachesong along tangka maha dorde phophe kedam ke kedo kedam kevang hui same nanglitum si ho-or pidun nangpo. Lasi nanglitum aphan choningri padikrinlo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu bangphi atum aphan. Nanglitum amatsi klem nangpo, khei longri kosonsi kejok nangji ma, khei, itum akhei kosonsi kerengji ma, rat aphan kosonsi pachingthurpon nangji ma, laheihui abangke nanglitum si klempon thai nangpo. Bonta pini arni, atok ano tovar ahui pusitame kelele thai dopiklang, itum akhei ko-an lone kesung, itum akemang abangke ilitum pini arni anta liam depinlang, plengple pinlang. Lapuson lo pulo, lasonsi nanglitum mathapon rong pulo tangte, nanglitum ke songja kalilo, lapen nanglitum ke Karbi Anglong Autonomous Council along kachari nangji, kedo nangji, anghoi along ta nangtum ingyang-elo, lapen nanglitum abangke nangmethang arpu pen chesun tuk si kemelo. Lasi nanglitum aphan, nanglitum abangke rat aphan japon pida si akemelo pusi nelihin pen choningrilo. Lasi nanglitum matha pamenon, lapen rat do-an ta ilitum kangsaipon ke akenangsotlo. Klemkle pulo tangte, itum akenangji ahormu jongsi klemkle pulo tangte, labangso amonit aphan abangke ilitum arpu pasun vek nangpo. Lasi non ephrang election kedo-an sitame, non kachepateji election kedo-an sitame, la non rat atum akemang keklemkle atum aphan ke vote jokjet nangji pusi Karbi Anglong arat kedo-an, tribal arat kedo-an atum aphan choningrilo. Lasi ilitum akemang, Karbi arat atum akemang keklemkle atum aphan ke ilitum ke vote jok nangnelo. Kejok ni si akam avelo kente di. Lasi nanglitum aphan nangchoningri padikrinlo. Lasi labangso voter list kasemar ke nanglitum nangmethang hem property le kedam kali. Di. Nangsu nangsu aphan si ale doji labangke. Nangkhei aphan si ale doji. Nanglitum isi example namlang. Nanglitum ta Karbi arat ajoine pensi nanglitum ta pini arni CEM, EM kemanchot. Lasi nanglitum rat aphan abangke, rat akemang abangke klempivek nangji, lapen Karbi Anglong arat, Karbi Anglong angkangpi pen ta langdamtha. Kengsang aso atumsi business biha bipa hui ke halatumsi cherai thai, Karbi atum ke 10% ta ave. Labang nanglitum nangning chibitha. Lahai pulo tangte ilitum khei kevir angthek kalilang ma la. Bang akhei si tangka maha a-line abangke keklem ong munak pulo tangte ilitum Karbi atum ke kapaphidunlo. Biha bipa keklem ta itum ke alak alak akam abangke ilitum klem un-e. Contract ta akethe keklem un-e Karbi atum ke. Ring aso asa, hemso hemsa, lahai a-contract lo keklem unji. Karbi atum ke la lanta, la aso asa akam anta, ring ahui ke-e ahui, lapen aso asa akam anta birpi un-e pulo tangte mathatha. Lapen kengsang aso aphan pulo tangte bir ta pipe kali, pi-etji. Halatum aphan ke ako a-contract akethe kethe si piji. A-crore a-crore si piji halatum aphan ke. Lapuson lo pulo tangte nangtum matha, lapen eson alam, rat atum nangkachiningri alam, labang neli than mandetpo. Bithung constituency along hala BJP a-workers atum bir kelongle ong-ong amat netum aphan talk show along thanpon tha ko, meeting nangbitha, netum bir longji mene pu lake kipu batai dopiklo. Lake ahok lo lake. Dak Bithung BJP workers atum halatum si pulo. Halatum kaike ta ningje kong alam lo. Meeting nangbitha ko netum arong, netum arong meeting bilote netum contract abir longji mene pu. Netum si contract abir pirong leson pulo tangte. Kali mante, APHLC atum si. Lasi, nanglitum rat aphan kachenek lo, kachenek pame, netum aphan choningri set pulo tangte mathatha. Lasi, la-anjai si neli lamthe pinong abang ke pit-koklo. Rulo, kehai Mohon Timung aphan tame alangli klardak pen alang tame rat det aphan itum Karbi Anglong angkangpi mate kadokave aphan tame alangli klardak pen pachini pu alangliphan chorolo. Lasi lason dak thaksi ilitum along nangchetongdun dothulang, akehai Lidong Kramsa, alangli ke kedamtang tame president khitang abang lo Rongkhang constituency along ke. Lasi alangliphan neli arju ingtung, Nangli Tuliram Ronghang ke CEM aphan nangli kopi pu ingtung labangso aputhak alam non itum asar Angtong Ingti kachesong dambom laso along alanglitum arjulongle benben asonsi non dobom lasi laso aputhak nangli kosonsi CEM ake aphan nangli labangso aputhak pu ingtung. Pinongve ladak DTAC studio along nangchethap pon apot neli aphrangsi DTAC team aphan chorolo. Lasi neli kipuji alam lalo. Ilitum Karbi Anglong a-CEM Tuliram Ronghang lasonsi ilitum aphan nangpulo je non la Sar Angtong Ingti atum long walk kedam alamsi alang nangkangnek choi mate nangkipudun totlo mate di. Lasi alangli jongsi lapuson ningjedet pulote alangli kopi pusi aphrang phrang alang non CEM manme ko lapen political along cherap-un-e ko alang organization akam keklemlo di. Alang dolo ASDC along ta movement klem-unlo, lasonsi dolo. Lasi alangli abang jail sitame janglo, sitame alang kopi pusi hala hai alangli phodet pen aphi sitame non alangli arleng kethe kemandet aphi sitame Karbi Anglong akleng sarpo pu chi-ir longlok aphi sitame alangli kopi pusi non Hemprek apharman mate ilitum aphan nangpanongpi paragraph 2.7 along nangketokpi ang labangso along abang nangpachunpipedet ma lake isi manghumemelo. Lasi neli mat answer pidet a-system po, alangli ke pi pusi la 2.7 aphan aning hanghedet ma, la keche aso aphan than ingtungtedet ma ke neli klardak pen ne nangpachinibompo je. Ilitum langdam sinang, Dongkamukam dak Krongphli atovar along ladak CEM vangji, laso kevang ahut abangke ilitum langdam sinang hala Gorango chini ke di. Gorango ke alangli ke sandal achethon the monit, keng-op achethon the monitlo, alang dhuti aketer thektik si alang Punjabi sar aketer thektik si alang chingchoi. Sitame alangli CEM Tuliram Ronghang abang keche kebi aso aphan lapu-an akanghonlo. Ilitum abangke ekdom lang chinglep jangthu chivitlep pusitame standard pen le dodun sitame iliphan abangke nangpanungkuk lapen iliphan ke methan marek nangtinte. Sitame haladak abangke la Gorango pu aphan abang a-sandal ave arikong nisi keter kiputot pu alam le de. Sitame alangli lapu-an sitame ingni rapetpo alangli bam hetji, alangliphan chinghonpik. Lasi hadaksi thek-un longdaklo. Ilitum Karbi Anglong arat mate tribal arat aphan ke chinghonhe, ilitum Tuliram Ronghang alangli ke tribal mate Karbi arat aphan chinghonhe pu daksi thekdaklo. Inut Bongali amonit aphan, Gorango pu amonit aphan jongsi sandal ave aketer ke-er aphan jongsi bam het nangli neli dodun abangke hapan hapan pu a-guard atum anta lapu nangtoi sesetji. Lapu-an lo pulote kosonsi non la paragraph 2.7 keche kebi aso aphan kosonsi alang kethanpo mati di. Lasi non ke rat atum manghu nangnelo je Tuliram Ronghang ke 2.7 abangke pachunchelo, la keche kebi aphan ke voter list pen thanthelo lapen sakuri pen kechenglok pine la keche kebi atum nangkelongdun nangne ahormu an ke alang abangke palonglap pu non abangke. Lasi alangliphan abangke non kevangji MP pen pusitame non komat aphan ne la BJP atum ta MP a-ticket pi kachetoidunji hala abangke non ko ke klardak pen longledelang masi mo hala kevangji ahut la BJP atum candidate mate latum kachetoidun aphan ke pi nangnelo, vote jok nangnelo, lapen non APHLC netum J I Kathar aphansi jok nangpo. Lasi la-an ajoine si alang abangke nangkangnek un choilo mati, arleng ung-e-o bo, long walk kedam atum ke. Neli ke theklong ke, arleng kom-o bo, bang throksi nerkep bak si theklong chot ke pu media angno ke ningje. Hala ke ante bang throksi nerkep lo kethe, la Gorango inut lo kethe. Labangsi mathadam netum abang. Nanglitum bisas se pulote Gorango aphan ta nanglangtha. Ili pen te hala si abang first class contractor di. Hala ke bill longver kaita. Sitame, la Bithung Rongkhang atum abangke bill kelongle atum si ong. Lasi matha dam nangpo je Karbi Anglong arat mate Dima Hasao arat atum sitame matha nangpo je non kevangji MP election ke la BJP atum mate Team Karbi Anglong la Tuliram Ronghang kacharipon a-team mate asorkar ke Karbi Anglong aphan kemesenji angthek ke nangvanpi thekthelo pu matha hur pen. Non kevangjilang MP election abangke ilitum APHLC Sar J I Kathar aphansi vote pi pensi pahai dun nangpo. Anlote itum la non, Angtong, sar atum, Ari Sangho atum, la long walk kedam do or die kedam sitame labangso, 2.7 abangke nangpachun pipo. Lasi ilitum matha dam pame nang. Aphrangsi ilitum matha pame nang ke ilitum ajakong thenei ke la iri chingmun helo po. Laso iri chingmun along abangke non kevangji MP election abangke BJP aphan abangke panungkok nangpo, APHLC aphan abang jokvek nangpo. An ete ilitum akar-i ason longlelo. Non, ilitum thekdaklo mati la 2.7 aphan ke hala Surjya Rongphar tame, pachunchelo pusi nangkangnek choilo, CM Tuliram Ronghang ta alangli an ameipi along media atum ko-an, son an edo angbong si alangli abangke kangnek kaningje pen aning cheparong masi ningjelo mati. Lasi alangli ke Bongali, Bihari, Nepali atum aphan chinghonpik, alangli abangke dak pen phlungphlelo alanglitum abangke. Lasi non kephlungji pulote Sar J I Kathar anchotlo. Lasi non MP election ahut ilitum abang matha pame pen APHLC aphan nangpahai noi, anlote ilitum akar-i, ilitum ahemprek, ilitum a-voter right abang ilitum chelongvetpo. La-an lam than masi neli lam pajutkoklo, kardom. To chorolo alangli Lidong Kramsa kehai aphan tame, itum aphan ahokpet lapen, itum long walk kedam, songjapu atum aphan labangso, Tuliram Ronghang kangnek dun joidun lapen ardi kipipe labangso aputhak tame alangli tame ningjeponlo. Lasi neli ahin pen tame kejutsi alamthe kapaklangdun kangtung lapulo. Itum jongsi khei reng nangji, rengdok rengni do nangji pu kamathavek a-CEM akehai pulo tangte labangso alam ardi pivekji apotlo. Bonsitame alangli ke kedamtang ahut tame alangli chipuver mai meeting along tame pulo, mo pen itum akorte atum ta ningjelo labangso aputhak alam. Alangli tame movement amonitlo lapen kachesong khei kachesong abangphu pulo tangte pini arni alang khei kachesong abangphu si CEM nangmantanglo. Sitame alangli kachesong binong pulo tangte pini nelitum Karbi akhei kachesong akeng pen kedam, labangso kachesong aduk kedo thektik kali alangli mathai apotlo. Alangli pini arni an tame labangso kamatha khei kachinghonhedet, longri kachinghonhedet, longpat kachinghonhedet ajoine si pini labangso akachesong along tame arjulongle amek chidipdunhet asonsi dokoklo labangso CEM. Lasi lason a-CEM aphan pulo tangte ilitum abangke langding nangnelo, itum vote kejok pen kaparemdet pen akaprek itum thekthelo. Lasi ilitum langdamthu sinang lapen Surjya Rongphar akehai alangli tame theklonglong. Alangliphan tame, alangli profile picture along la Facebook along tame khei kachinghon arjan si alangli cheparjanjan la choi hongthor chingchoi tan iti di. Sitame alangli pini arni labangso choi hongthor kachingchoi long tan lake komat akhei ajoinelo. Itum Karbi Karbak Inglong aso akhei labangso pindeng sumpot si alang tame chingthanglo lapen mesenlo. Bonsitame pini arni alangli lapuson khei, saprep 2.7 labangso aputhak alam alanglitum non Karbi ariso ejang atum pen chenglok, itum asar Angtong Ingti Kathar APHLC alamjai sarpo lapen Dhaneswar Rongphar akehai pen ari sangho atum do-an labangso kachesong along kopi pusi alangli labangso alam abangke BJP asorkar dotik ke labangso aputhak abangke pachunche pu lapuson thi tame reng tame nangtum chiklem aling klem umos tame labangso alam chesongdun la kachesong alam nelitum papleng thekthe pu kopi pusi nangli labangso alam kaningje haidet ma, konat pensi nangli labangso alam kaningje ma, konat pensi nangli labangso kamatha pensi kaningje ma pusi neli nangliphan nang-arju ingtunglo. Athe ilitum ke, la kachesong kedamtang ahut inut banghini le labangso kachesong kali, rong asar rup asar pen chenglok, mekar methur don rap kuduk ave an tame labangso akethe KSA pen chenglok, lahai atum tame labangso ahut chesonglo. Bonsitame nangli abangke pangvedun krang asonsi theklong. Jongsi nanglitum jongsi khei chinghonduk, non anghoi ingni longtang ahut jongsi nanglitum lahai akam klem un-e pulo tangte komantusi klem nang labangso kachesong aputhak. Nanglitum jongsi non arpu dolo, High Court pen tame nangtum aphansi order nangpilo, nangtum klem un chiklo jon throk pen, chiklo jon throk aphrang patangme pusi pulo budi, di sar di. Lasi laso aphi tame non chiklo jon throk kalilo, non abangke ningkan phli pho throksi le-etlo. Lasi laso aphi jongsi nangtum klemkle pulo tangte komantusi klemlang? Nanglitum abaha ke non lahai khei aphan kapajokji pulo tangte lahai avarsai si klem nangji pulo le, pilo kadokave abang Karbi Anglong arat aphan nangtum la sarpimar aphan la blouse pakpak keron, lahelo ma nangtum a-development lo ma? Nang arjutungdetlo labangso aputhak. Itum khei reng nangji ti ho, itum keche kebe aso a-voter list ingthan nangji ti ho pu Karbi Anglong arat non hangjo hangjai apor abangke nangtum labangke nangnu chedendesi development kevanthu abangke nanglitum abangke la arong tin sarpimar aphan blouse pakpak keron, lake lam kali mati. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan dam non chini melo itum. Itum non abang kamatha abang kenangsotlo. Itum kachelar abang kenangsotlo. Pusi MP election abangke BJP aphan keparem vek nangpo, itum asar J I Kathar aphansi pehai vek nangpo labangke. Lasi neli ahin pen penang ave abangke kaprek kaprek alam pali dam-oilo, apor ta dolo pusi penang ave labangso a-talk show along nangchetongdun do-an aphan ta neli kadokave aphan ta kardomlo nangchetongdun thek apot. Lasi kadokave Karbi Anglong arat labangso nanglangdun a-talk show nanglangdun atum an aphan tame neli ahin pen mate nelitum DTAC committee hoi pen kadokave aphan tame kardom nangchipisi penang ave talk show lapu-ansi pidit koklo. Kardom. Kardom.